Al-Quran memang pedoman hidup, pasti kito selamat. Nyo nyato-nyatonyo je, Pak. Kalau nan halal, halal je lah kiamaik tu je. Kalau nan haram, haram. Ndak muah haram sendek ah, duo tandan ko mangana, eh. Dek duo tandan tu doh mako ka haram makanan anak awak, Pak Ibu. Dek mati je lah anak tu ndak makan pado maambiak sawit urang, pado mancilok sawit sapadan. Ko sawit awak ado saton, masuak sawit sapadan 15 tandan jo, kanai ka saton ane dek tu mah. Samo jo awak manggulai den, manggulai ayam kampuang, sabulango gadang, atau dimasuakan ciriak ayam 2 sendok. Aman banyak ciriak ayam pado gulai. Nyo gulai, pi dek masuak ciriak ayam, sagulai ane, sasenong ane, kanai dek. Mode itu lo dalam hidup. Jangan campuri. Kok jaleh lo awak manjadi urang maksiat, maksiat bana. Kecek ayah ambo lo wakatu iduik, ye. Ayah ambo tu mungkin tantu dengan sikonyo. Kecek ayah, "Yuang, waang kalau jadi pareman, yuang jadi pareman nah, jan tangguang-tangguang. Kok jadi urang maliang, yo bana jadi urang maliang bana, baraja jadi urang maliang." Kalau siko sia urang nan ka dimaliang. Ha, caliak urang ajo. Nyo maliang ko baraja, ajo lah baraja maliang. Ha, kalau ndak baraja, jan jadi urang maliang. Sumbarang maliang ayam dimaliang ajo. Kadang bini urang dimaliang ai. Ah, paja sakik, paja nampak. Nah, jadi awak la talbisul haqqa bil batili. Jangan dicampua yang hak dengan yang batal. Kalau elok garis jalan awak, nan elok ko me, nan elok ko je awak karajoan. Kalau buruak, nan buruak tu je taruih, jan campua nan elok. Karajo awak mamaliang bana. Malam-malam ni maliang sawit sianu, bisuak itu je kajo. Lah jaleh lo tampek awak narako. Ko indak bacampuan. Ah, inilah nuzulul Quran. Turunnyo 6666 ayat, hudal linnas, asanyo tujuah ayat. Quran ko sarolahe 6666 ayat. Asae tujuah. Mangko kado ko jo dek nan tujuah. Ma nan tujuah ko? Bismillahirrahmanirrahim. Ciek. Lai jaleh tu bara tu? Ciek. Alhamdulillahirabbil alamin. Wo. Lah bara yo, ah? Wo. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. No nantu deh, ko nan nantu. Mangalo ambo bangih. Lah bara nak kan? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. 10 apa ya? Ayo, tujuah. Nah, ini asal Quran. Namonyo di siko Ummil Kitab. Ummi ko baso awak e induak. Di Fatihah tu, Bapak Ibu, asa Quran, induak Quran. Iyo ko iya. Nah, nan tujuah ayat ini ndak buliah kito kurangan. Ha, beko bangkik lo awak maniru-niru ko, ancak lo disuruah urang bunyi e, imam e ndak pakai bismillah lai doh. Ha, tibo imam suruah dibaco ndak bismillah. Allahu Akbar. Alhamdulillahirabbil alamin. Agak canduang tu, alah babismillah lo paja. Baa siko dunsanak imam awak lai pakai bismillah? Wan ya lang. Ai, ancak anak-anak siko maleh ndak bagaluik. Nyo sistem anak-anak ko nyo model ko, kalau awak ngaji tak nyo muko. Kalau lakang nyo kaja-kaja. Kalau muko ko baa cek nyo sagan dek awak. Yo tu nah kan. Nah, jadi Quran nan 6666 ayat, asalnyo tujuah ayat, ndak buliah kito tinggaan saayat juo. Walaupun bismillah e, ndak barokah iduik doh sayo. Kullu zibalin la yubda'u bi bismillah fahuwa abtar. Satiok karajo nan indak dimulai dengan bismillah, karajo elok, ndak mulai dengan bismillah doh. Kato Rasulullah, "Fahuwa abtar." Mangko karajo wak tadi tu ndak ado berkah, putuih berkah. Ambo tanyo baliak dunsanak, baa awak siko, ka manga-manga lai pakai bismillah? Yo bana lah ko lai babismillah awak. Nah, salasai kaji ciek. Masuak kito nan kaduo lai. Lah abih wakatu ko nak. Dadang ko dek asik mangaji tu hari lah jam 11. Awak janji lagi jam 11 tadinyo kan. Lah usak lo jam metek tu dia, 10 hari ciek baru. Nah, setelah itu, Bapak Ibu, masuk kito nan kaduo, kandungan Al-Quran. Asa Quran bara tadi, Bapak Ibu, ayat eh? Tujuah. Kandungannyo juo tujuah. 6.666 ayat, asalnyo tujuah ayat, kanduangannyo adolah tujuah macam. Nyo banyak nan tujuah ko jadi tuan ko. Ayat Fatihah tujuah, langik tujuah, bumi tujuah, ari saminggu tujuah, ampulai awak tujuah aja diang sado eh. Suami ciek jadilah, karena tujuah nan laki dah. Nah, setelah itu, Bapak Ibu, kalau sudah jelas tujuh, kito baco siko gak ciek. Pi ambo sabuik katujuah eh. Yang pertamo, isi Quran itu adalah syariat, aturan hidup manusia. Tu yang pertamo, dalam eko syariat, peraturan hidup. Setelah itu, nan kaduo, isi Quran ini adalah tarikh, tarikh ko sejarah. Yang katigo, isi Quran ini adalah tauhid. Qul huwallahu, Allahu, lam yalid walam yu, walam yakul lahu kufuwan. Lah bara? Tigo, ampek? Ampek. Nan kalimo, kabar gembira, surga. Nan kaanam, kabar partakup, neraka. Yang katujuah, isi Quran, Bapak Ibu, adalah ubek. Ajo kalau sakik jo. Lah baubek ka sampai ka Yos Sudarso Padang, ka Yarsi Bukittinggi, lah abih sagalo dukun balahan dunia. Ndak muah cegak-cegak doh jo. Apo dek teh? Sok tahu lo. Awak je lah jo ajo nan tukang panen sawit ko nya. Nan todos panjang tadi. Jan diambiak jo tu sapadan jo, todos wak panjang ko je. Dia wak tagak siko tibo di palak urang je. Iyo padiah lo ajo nan sorang. Nah, ubek. Ubek a tu ko, ubek sagalo panyakik. Panyakik nan paliang gadang dari dunia ko dunsanak, ndak sakik pinggang tu doh, ndeh. Ambo pernah sakik pinggang tu, ndeh, sampai dietiang ambo dek urang rumah ambo. Ndak talok tagak, tagak tu mah, aduh, sakik bana pinggang ko. Alo dek gaek. Awak dek kecek dek gapuak. Gapuak dek a den. Awak dek kecek dek gapuak. Andeh yo gapuak ko. Dah lah, duduak lah taunjua je liak. Urang baselo nyo maunjua. Tapi ndak baa, ndak baa deh. Jadi ndak sakik pinggang, ndak sakik rongko, ndak. Ndak lo sakik paruik, ndak lo sakik kapalo. Terus, pinyakik nan paliang gadang tu dunsanak, pinyakik rusuah. Rusuah ko pinyakik paliang babahayo jo bali. Baa ndak ka rusuah awak di ungko, hari ka rayo 10 hari lenyo. Bilo mulai puaso siko Sinayan, Salasa? Sinayan ado, Salasa ado. Gabaa ndak ado lah? Oh, berarti 2 hari je puasonyo. Senin, Selasa, Gabaa ndak lah, ye. Antiang urang siko jo ni. Bilo mulai puaso Sinayan? Salasa. Gabaa? Dah baa indak lai doh. Ah, iyolah parah gaek. Taruih nyo lai lah, saudara, taruih pun sampai kini lai. Baa nak ka kusuak di ungkok. Ari lah ka rayo ko, dagiang bisuak 160 sakilo bunyi kaba. Baju anak ngku lun babalian lai doh. Cubo ambo pakai. Pulang anak kini, anak lah libur sekolah ko. Pulang, eh. Ambo yuang. Piak. Amak, nan rayo bisuak nak sapakai awak ndak bali baju rayo doh yo. Baa nak kalian amuah nak kandak pakai baju rayo? Amuah. Baik, ibu-ibu. Lian amuah kiro-kiro anak cucu awak ko ndak dibalian baju ka rayo. Ah, musuah awak deh tu. Baa nak musuah di ko? Dagiang maha, baju cukup murah maha. Ah, ko sawit otrek buah ini nunggu ah. Ah, au be engko baco Al-Quran. Nyo rusuah ndak rusuah awak, nan rayo tu mode tu eh bisuak eh. Oh, indak. 10 ari lai ka rayo nyo mulai kini ndak lalok mato malam tu. Alah manarawang je. Ah, naiak gulo. Urang barayo nyo mati. Gulo naiak 200-400 gulo eh. Alah, laniang je lai. Nah, jadi Bapak Ibu kaum muslimin, ini Quran ubek hati. Baa caro maubek aneng ko? Baco Quran. Maaf, lah 20 ari awak puaso, lah 21 ari dunsanak ambo puaso, alah ado nan tamaik Quran dek awak 21 juih sorang. Awak lah 21, awak sajuih sari ko, lah tamaik 20 juih ado? Ndak ado doh. Ah, manga je awak je, cubolah. Takana dek ambo induak-induak weh. Sudah subuah manga lai, lalok liak. Wah, niang lah lai. Ambo masih ingek bahwa waktu ambo ngenek-ngenek sagadang kamanakan ko dulu, ah. Kalau sanjo tu ya, zaman-zaman ajo ko dulu, ah. Zaman-zaman urang ko lah. Sanjo sabalun tarawiah tu urang balingkuang tadaruih namonyo. Kini lah taragak lo awak den deh. Baa ka tadaruih ko, urang jam 7.30 lah abang. Awak dumah lai urang lah abang dulu ndak. Urang abang dulu, Pak Ibu, jam 10 ah. Jam 11 ndak mandeh. Nan tuo-tuo ko tahu ko. Di sanjo tu tadaruih. Tamaik Quran sakapiang. Salamo Ramadan di surau, kini ndak ada lagi. Ah, ini. Banyak ko. Ah, kalau ndak ado doh ko, mako baco Quran surang-surang je lai nyo. Ndak tadaruih, ndak bela. Nyo mangko tadaruih tu, ah, sabab itu. Sabab batadaruih tu, urang mambaco jo urang mandanga samo pahalo e. Ambo baco Quran, sagalo nan manyimakan jo Quran tu, pahalo e samo. Indah dulu, Bapak Ibu. Bulan Ramadan tu awak inginkan. Kini Ramadan ndak Ramadan samo ampek ambo je lai. Kadang-kadang ado lo generasi awak nan mudo-mudo gagah kuaik lai. Ndak ado poso lai. Ndak poso jo, poso ado ungku ko je. Pauik ka ditahan je. Pitih ado je. Pauik ditahan urang andi tu nyo je. Ajo galak-galak lai poso je tadi. Mangaku je lai indak. Urang andi dek kecek dek poso tu. Pauik ka ditahan. Urang baa ndak poso lo dah. Ni talok poso. Apo lai? Tadi manjadi mudo badan. Jadi, maaf Bapak, puaso tu bukan bagarah. Ndak puaso awak baangku babayia. Bautang bana ko. Ndak puaso tu babayia. Awak ndak puaso, cewek hebat ndak bayar. Nah, beko masalah itu, Bapak Ibu. Kini kita lanjutkan. Di kalau ingin hati sanang, ingin dado lapang, pastikan baco Quran. Lah sudah Ramadan, lah tabiaso baco Quran. Sudah puaso nanti lah rayo lagi, kito baco jo Quran. Dunia ko ndak ka manyadang ke doh, Bapak Ibu. Kayo nan awak makan awak samo banyak jo urang bansaik. Caliaklah. Sia nan kayo di Bawan ko kini, eh. Ah, cubolah makan jo inyo. Sia nan kayo kini, Nyak Wali, di Bawan ko? Nyak Wali. Nyak Wali dia kayo, patang ko lah taduduak, eh. Iya. Iya. Yo kayo ajo lai. Ndak ado doh kayo doh. Tapi kok abih nah pitih dicukuik soro, bisa ajo dikecek kayo. Kok soro ndak cukuik kini doh, Pak Wali, 5 tahun lai baru. Kini tadanga dek ambo Yopi samo Jozel duduak nah. Padahal Jozel tu suaro senek pado awak nah. Sa duduak tunggu, yo nyo karano di partai nyo paliang gadang suaro eh. Zelman ni duduak si Zel. Lain je lah. Ah, cubolah. Makanlah jo urang kayo di Bawan ko. Nyo kayo, oto e Pajero, umah e ba-AC, ladang sawit e baratuih hektar, nyo pakai plasma. Makan wak jo inyo. Awak ndak ado beko ka punyo ladang sawit ko, tukang panen je ndak awak doh. Ah, makanlah samuanyo. Cubo caliak, bara banyak makan e. Ado duo sumpik makan urang kayo tu. Lalok e urang kayo tu lamo, 4 ari lalok e ampek awak. Onyo kayo mah lalok e 5 ari ado tu. Ado lah. Artinya apa? Urang kayo, urang miskin, Bapak Ibu, kekayaan tu ndak sebenarnya. Kok kayo wak ndak yo bana. Kok bapangkek wak ndak yo bana ge wak pangkek. Kok gagah congko ambo ko, ndak yo bana ge lah. Yo ambo ko tamasuak gagah-gagah. Caliaklah foto ambo. Colah sabanyak ko mato siko, baa nampak buruak ambo nampak dek awak. Kalau buruak buto mato awak tu. Sarancak. Ha. Andak yo bana tu doh urang bantuaknyo jo. Ndak yo bana. Kok kayo, ndak yo bana. Kok bapangkek tenggi, ndak yo bana doh. Di nan yo bana tu anu ko, nan pastinyo bana apo? Nan yo bana tu hanyo la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Ha, tu yo bana lah. Ni kalau jadi urang bansaik awak tu yo ko, jan malu lah awak. Awak bansaik ko biaso tu jo. Awak ndak ado bakandak bansaik doh, kandak Allah mah. Kok jadi urang kayo awak jan sombong nah. Ko baru je bali oto, baru je hiduang lah pindah ka katiak. Ndak amuah manyapo awak kan. Oto karudik tu nyo tu. Karudik oto ang nyapo lo kang panggan. Urang kontan ni bali oto nyo niang-niang jo urang nyo. Iyo, oto karudik nyo lah pindah lo talingo ka iduang nyo. Alah sombong gin bae. Pato, taraso dek e wanyo punyo. Awak ko, pastikan baliak di surau ko dunsanak, ndak ado nan punyo awak. Kok kayo, punyo Allah. Kok bapangkek, punyo Allah. Kok basuami, punyo Allah. Kok baistri cantik, punyo Allah. Kok baburuang, punyo Allah. Jan punyo jo lo, cek jo tu. Iyo, lai ado punyo jo. Jo? Lai ado punyo jo. Ma bantuak e caliak mo lah. Tapi awak lah mangaji, punyo Allah sagalo nan ado di langik, punyo Allah sagalo nan ado di bumi. Ma punyo awak leh? Uni ado punyo Uni. Ah, indak. Lai ciek lo kecek. Lah dikaji Quran, "Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi." Milik Allah sagalo nan ado di langik, milik Allah sagalo nan ado di bumi. Ama milik awak leh, ndak ado punyo awak doh. Samasuak umah awak, ladang sawit awak, taranak awak, kambiang, itiak, jawi, kabau, tamasuak anjiang awak tu, gai. Kalau ado anjiang awak nak baranak, jua lah ka kayo ko. Obral anak anjiang, anak anjiang, 10.000 sikua, eh. Ko nan balang ko 40 ah. Ado di Facebook nampak, nampak urang anak anjiang. Obral, obral, anjiang, anjiang. Anjiang diobral, eh. Sadiah lo paja tu, viral lo kini. Ko anjiang nan balang ko tigo sapuluah dah, ko ciek sapuluah. Anjiang. Oh, apo diang? Jauh. Nah, ulang baliak. Ini ubek, ubek hati, salasai. Sudah tu, Bapak Ibu, kaji awak. Quran itu aturan. Kini sedang kita jalankan. Apa yang kita jalankan kini, Tongko? Tentang puasa. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum. Wahai orang-orang yang beriman, pancang basiampek, diwajibkan berpuasa atas dirimu sebagaimana Allah wajibkan kepada orang-orang sebelum kamu, supaya kamu menjadi orang yang bertak. Ah, kalau puaso, Bapak Ibu, talok dek urang pancang basiampek tu lah nyo. Apo so? Ndak makan. Talok. Ndak minun, lai talok? Talok. Ndak buang-buang suami isteri? Talok. Ndak mamasuakan sasuatu nan ka balubang. Kok ado tubuah ko lubang, iduang balubang. Jadi masuak lo ka dalam e, tu kalingkiang ko sadok lah e. Suih lah, tibo di utak e. Kalua utak e selek. Ijau warna. Anu balubang ni tongko, talingo. Ah, jan dicukia-cukia, cukia, tembus ka sabaliak. Bata poso ko ya mamasuakan sesuatu kapado nan balubang di tubuah. Bata poso, ampek tu bata poso. Makan, minum, berhubungan suami isteri, dan memasukkan sesuatu kapado nan balubang di tubuh kita. Itu dunsanak tatahan je urang tu jo. Tu nan mambatakan poso. Nan indak tatahan tu dek awak nan mambatakan pahalo e. Atau barabo. Ko laki-laki punyo karajo. Malakuih laki-laki jo punyo karajo tu. Anak ku anuang ka den. Nikah jo den dulu mo lidah ku je nan ado cieknyo. Lidah je ciek bak bantuak tu. Kini lah den bali ko umah. Lah bali ladang gai, lah baoto gai, lah baranak gai ko di den. Aku lah lawan ka den. Malakuih namo itu. Bata poso tu ko ndak bata tu doh. Pahalo abih jo. Puaso ndak bata, pahalo abih. Samo tu nyo awak karajo batukang gaji 150 sahari. Karajo sudah, upah ndak ado. Baa ndak ado upah ko, umua jam 11 lah, jam 10. Jam 3 pakai lo ko Surya sabungkuih 40 ribu sabungkuih. Ko patari minta jam 5, jam 4 sabalum kalua, pakai lo 70 ribu lai, abih. Kalua karajo, nan karajo lai sah lai, cuma upah ndak ado. Samo tu nyo, nan puaso lai sah lai, lai sah puaso lai, cuma abih dek malakuih. Pulo kalau padusi dek bagunjiang tadi. Kali ado awak pandai bagunjiang je kan? Ah, nan ma nan indak tu panduto tu lah. Awak lo ka dikicuah-kicuah, eh. Alo mode urang siko. Mangaku je lah, "Oi, mamak lai pandai bagunjiang." Ah, masuak aia. Rancak mangaku ko. Awak lo ka dikicuah, di ma induak ndak pandai bagunjiang. Tadanga dek ko dituruik ko mama. Lah, ini mama, salamo Ramadan kito ndak bagunjiang. Salamo Ramadan kito ndak bingik. Salamo bulan puaso kito ndak bacakak. Salamo puaso kito ndak bakoa laki-laki. Salamo puaso kito ndak main chip. Salamo puaso kito ndak mancaliak filem seks dalam HP doh. Salamo bulan puaso kito buangan sagalo maksiat. Tujuannyo apo, Ngku? Tujuannyo, lapeh puaso ko nanti, awak lah biaso ndak bagunjiang. Awak lah biaso ndak bakoa. Ajo pandai bakoa. Ah, yo tu jo. Terus terang ajo ko, ndak mau ngaku doh. Ndak. Rancak mau di kakak mau baliak lai pandai koa lai singin. Beko lah petagak sudah suruh ko, kito mainan stek je. Ah, minta teh talua di kadai tu, ah. Cek Joan Dian ambo. Jangan remeh je awak. Bakoa tu kalau suduang putiah, babek, tali galuang, tali merah, tali duo, alek suduang putiah, babi gadang, babi aluih, pinggang, tantu dah bosan itu je. Cek awak patang-patang kami pakiah tu andie je lah. Pandai bakoa agak duo kali putuih, salasai je. Anggap remeh je wah. Ah, bata pahalo e dinyo. Puaso e dak bata doh sanak. Cuma pahalo e bata. A namo e di siko tu, minyak abih samba. Awak lah payah-payah, bakaciang dak makan, dak minum, kiro dak ado hasil e. Nah, jadi Ramadan ini mambantu awak ndak mambuek maksiat, mambiasokan diri ndak mambuek doso. Ah, gayo nanti. Amak-amak lah sabulan ndak bagunjiang. Ah, rayo ari lek lah biaso ndak bagunjiang, ndak muah bagunjiang lai. Awak puaso ko samo jo maiduikan eler. Tahu awak eler? Kiro urang main ko eler tu, tutak, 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 lapehan iduiknyo tu. Tutak, tutak, tutak. Ah, jadi atak tangan, patah tangan deh. Baiklah, ah, tak, tutak, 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 putuih tangan deh. Ah, cabuik lai. Takah tu lo. Awak lah biaso bulan puaso ndak gunjiang, bulan puaso ndak bingik, bulan puaso ndak sakik ati, bulan puaso ndak bakoa, bulan puaso ndak bampok. Lah biaso, ah, lah rayo nanti lah terbiasa. Ah, tu tujuan puaso tu. Kok indak mulai sahari rayo dilapehnyo sado alah. Jo surau-surau kunci lai. Ndak ado buka-buka surau lai doh, Joni buka surau eh, bilo wirik Yasin eh. Bilo wirik yo tu, kalau nan limo kali ko ndak ado. Kalau kini rajin eh ko. Surau, malam ka surau, baco Quran. Cubo taruihan, lah rayo ni taruihan, berjamaah limo kali sahari samalam. Ko ndak ado lah. Alah bakunci surau. Bilo buka je ko nanti bulan Muluik. Muluik je Isra Mi'raj je lah. Nanyo rumah je lah. Ah, berarti Ramadan anda tidak berhasil namo tu lah. Ndak ado dapek hasil awak bapuaso tu sanak. Sabab labiah puaso babaliak lah awak sabulo baliak. Tingga lo baco Quran baliak, tingga lo salawat baliak, tingga lo sumbayang malam baliak. Ndak ado lo ka surau berjamaah lai doh, ndak ado baco Quran lai doh, tuanku. Maka artinya anda tidak berhasil dikarantina, anda tidak berhasil dibentuk menjadi umat yang bertakwa. Nyo kalau berhasil awak, sudah awak gayo, Bapak Ibu, kito lah bertakwa. Ndak sumbarang aja puaso ko doh, Pak. Kadang-kadang puaso kecek untuak diet, puaso untuak ubek. Indak itu tujuan dia, Pak. Tu dapek itu nyo tu. Tujuan puaso membentuk karakter manusia yang beriman dan bertakwa kapado la ilaha. Lagi, la ilaha. Yang kaduo, Bapak Ibu, ayyamam ma'dudat. Hari nan wajib dibayia. Nan partamo, lapeh puaso dek karano sakik. Faman kana minkum maridan au ala safarin, au ala safarin fa'iddatum min ayyamin ukhar. Barang siapo salamo Ramadan sakik, sainggo e mandeh sakik tu ndak talok dek awak puaso tu. Babukolah, ndak badoso. Atau awak dalam perjalanan, babukolah, ndak badoso. Atau ciek lai, bagi uni-uni nan matah-matah, umua 45 ka bawah, haid, wajib ndak puaso. Awak sadang puaso, jam 6 lewat saparampek, 10 minik lai ka babukonyo, kalua haid awak, wajib babuko, haram ditaruihan laki puaso tu. Kan 15 minik lai tu ko, lah jam 6 lewat saparampek, urang buko jam 6.30 kini ko. Alah jam 6 lewat saparampek, ser kalua haid ambo mah. Ah, langsuang buko lo. Batal puaso awak, wajib dibabuko. Kiro sampai 7 hari ndak puaso ko. Etong. Tu nan mudo-mudo tu nye. Anduang nan lalok tu ndak ado tu rumah tu lai. Anduang ado juo, haik-haik lai anduang. Takana je ndak haik tu ado. Nan gadih-gadih, ko nan gadih-gadih banyak kamanakan ambo tibo, ah. Nan gadih-gadih, nan matah-matah, 45 ka bawah, 50 tu biaso lah barasiah tu mah. Danau dojo cik, lagak jarang tibo kalau umua 40, 50 awak. Ah, wajib ndak puaso. Jan dikareh-kareh lo puaso tu. Kalau haid awak jan ditarang-tarangan. Iko haid tangah hari ni, makan kamojo sirau tu. Pulang laki e, "Napa ka kamojo, napa puaso kau?" "Awak haid dah." "Aden haid lo nye," jadi tutuih lo cek kamojo tu. Laki-laki ko murah je deh manular panyakik kan. Haid lo, "Baa kau makan kamojo lo dah?" "Den haid lo, manga kau je haid." Lah, tigo, nan tigo ko wajib dibayia jo puaso sajo. Sakik dalam perjalanan dan haid. Ko awak dek batukang lapeh puaso baa ko, wajib juo dibayar, tapi badoso. Ha, tu beda. Awak dek manggaleh ko saminggu tingga ko, yo bana bakalibuik di pasa ko, ndak talok puaso, bayar juga, cuma badoso. Dek karajo, dek manggaleh, ndak talok puaso, ndak ado, maaf, badoso. Nyo dibayia juo, tetap juo dibayia. Tapi badoso. Baa tu ko? Urang haid, urang dalam parjalanan, urang sakik, itu diagiah dek Allah remisi. Nyo dek sakik, nyo dek dalam parjalanan, nyo dek haid. Pi awak sakik indak, haid indak, macam indak, dek karajo, dek manggaleh ka bawan gitu nah. Ndak talok puaso, mako bayar nanti tu ko. Dibayar dengan puaso juo, cuma awak Lah, salasai nan dibayia jo puaso. Nan kaduo dibayia jo fidyah saja. Fidyatun ta'amu miskin, magiah makan urang fakir miskin ampek tekong sahari, atau anggaran 25 ribu atau 20 ribu sahari. Sia urang ko, ko nan bayia fidyah ko? Urang tuo nan indak mungkin babaliak mudo. Ado urang tuo nan lah mudo kini liak. Kanduang ko dulu mudo, kini lah tuo, kini lah gadih liak, ado tu. Adek tuo eh, ma tau ambo ko ado induak awak, ado umah nan lah duduak di kursi roda, atau mintuo awak, atau ayah awak nan lah tidua di bangku kini ko. Alah sakik, dek tuo eh. Cirik batampuang ka sungai batampuang, sagalo macam di umah kini ko, ndak ka talok gai puaso dek tu doh. Ah, ndak talok puaso doh ko, ndak. Mako itu wajib bayia fidyah. Bari kito ko ayo batarangan dek ko. Awak kalau kaji mambaco awak latiah. Kalau kaji-kaji garah-garah, ayo basamangaik awak. Baliak ado jo punyo awak lai. Mancaliak ambo. Ha, lah itu kalau itu bagarah-garah tu kaji. Tapi kalau dihukum dibaconyo nyo, arah baruak tapauik di bawah kapunduang nyo. Ingek ndek, ko kewajiban mau sampai ko mah. Ari lah 10.30, jan 11, ha. Awak tadi janji lakik jam 11 nyo, kiro lah 10.30 je ari. Lah, bayar dengan fidyah saja. Apa itu? Urang tuo nan indak mungkin babaliak mudo, dek sakik lah tuo, dek umua lah tuo, ndak talok puaso, bayia dengan fidyah saja. Sudah tu ado mambayia duo. Sia tu mambayia duo? Urang hamil dan urang manyusuan. Nyo manyusuan anak mandeh ndak talok dek puaso doh, dek karano manyusuan. Bayia duo tu. Puaso dibayia lo jo puaso, dan dibayia lo fidyah ampek tekong sahari. Sia urang itu? Urang hamil dan urang nan tu urang lain. Sabanta ko ambo sabuik kama pai pangana awak. Lai nampak jo ambo dek awak lai. Malengah-lengah aja sorang je. Caliak eh ka anu je, ka duian je gitu je. Ado urang kalau duian. Kalua eh caliak eh je. Awak lah basitungkiang manyampai kaji nyo. Ango-ango eh. Lah, hati-hati. Nan ka dibayia fidyah iyo, puaso iyo, urang manganduang. Jadi, kalau ingin awak jan tabayia duo, jan manganduang bulan puaso. Yo, kok baa caro itu, ma tahu ambo tu. Ke awak lo ditanyo dek caro, baa caro eh. Iyo, kalau ka manganduang sudah gayo manganduang. Ko lah puaso manganduang, lah puaso manganduang, lah puaso manganduang, lah puaso manganduang. Manganduang je tiok bulan puaso. Ah, minggu je. Ha, tu bayia duo kalau ndak talok puaso. Kalau talok puaso, ancak puaso, pado bayia duo. Awak manganduang ko, ko, puaso jo wak, latiah tu ko, anak kekeringan, kalau wak lagi manyusuan, kalau wak puaso jo tu ko, ka anu, angek susu, damam anak, ndak usah puaso, bayia duo, bayia dek wak puaso, bayia dek suami wak fidyah jo pitih, buliah bilo dibayia. Terakhir, Bapak Ibu, bayar zakat, ha, ko wajib sampaian wak, ko momen waktu-waktu ini. Seluruh ibadah kito, puaso awak, baco Quran awak, salawat awak, Sadakah awak, sagalo nan awak karajo bulan Ramadan, muallaq baina samawati wal arda, tagantuang antaro langik jo bumi, sabalun dibayia zakat fit. Bara zakat fitrah kini ko? Kalau negara malatakan 43.000, bunyi kabar Pak Wali. Kalau jo bareh, 2 kilo satangah atau 10 T. 2 kilo satangah tu, Bapak Ibu, bareh sakilo kini 18.000 nan rancak tu, Bu. Kali 2 kilo, 36. Nah, satangah kilo, 36 tambah 9.000 bara tu? 40 ah? 45. Ayo, berarti 43 negara menetapkan, 45 pun dibayar nggak apa-apa. Nyo kurang dari ketetapan tu, ndak sah fitrah awak tu. Fitrah 10 tekong, wak agiah 10 tekong kurang sakaruik, ndak sah fitrah awak sado ni. Pi balabiah jadi sadakah. Jadi kalau fitrah kini 45, 40, awak agiah aja 50, nampak, anu, awak fitrah je konyo. Lai sah fitrah jo pitih tu ko. Kalau rancak ai, Pak Ibu, bali bareh. Labai ado bali bareh labai. Pi jan dibali sabanyak pitih, ado cadiak ai. Bali je bareh labai sabanyak pitih lah. Dah agiah 20.000. Labai dek sagan lah, 20 dibali. Bara bali zakat fitrah tu ko? 45.000. Kana guno itu tangko untuk malancarkan ibadah kito supayo diterimo di Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya rabbal. Sia nan ka bapitah ko, sadolah eh. Sajak di anak awak nyolong lahia. Bisuak awak ka sumbayang rayo jo. Bisuak, kini lahia anak awak. Wajib jo diagiah pitah 10 tekong tu. Pilah malam ari, lah babuko awak neh, bisuak urang ka sumbayang, kalau awak siko puaso ari Sinayan, misalnyo sumbayang rayo nanti ka baa jo nyo ko, 30 dapek puaso dek awak tu. Urang nan puaso Salasa, dapek puaso 29, manang e sahari. Pahalo e samo tu nyo. Pi awak ado andi dulu je awak tu iyo. Pek 30 ado awak. Kami 29 dapek je. Pahalo e samo je. 30 jo 29, awak ado nan capek bana. Kadang dulu lo pado pamulentah awak lai. Dulu lo pado guru. Ah, tu guru, ngku maniliak-niliak. Tahukah anda, ndak sah puasa anda kalau anda ndak maniliak. Cewak main-main je puaso tu. Oh, urang puaso, puaso lah. Bilo ba puaso neh? Oh, maniliak. Lah gadang bulan. Iyolah tu puaso ko, lah ado bulan ko puaso. Di kalau ndak maniliak ko, ndak sah. Ha, tu ado tu lah 3 hari kecek ya. Ah, tu nan sabana deh. Ndak samo jo ande lah. Urang puaso, lah puaso je. Puaso namonyo konduang. Entah urang lah puaso, puaso je, wak. Ah, tu bahayo tu deh. Di sudah ko Bapak Ibu minimal. Urang di Jakarta tu, Pak, isbat, maniliak sidang, minimal ikuik pamarentah. Kalau dak ado guru awak deh. Kalau ado awak baguru, iyolah ikuik guru awak. Awak dak ado guru urang ko. Ah, tu awak dulu je. Pado menteri agama dulu, pado guru-guru. Ah, ka masuak sarugo lo rencana e tu. Hati e busuak tu. Buruak, busuak, ah, lah, cako ande tu jan ditiru tu. Urang lah 3 hari, soro je. Kan dek ati e banci tu, kan tu monde muncuang tu. Urang lah 3 hari, Mau nde, ambo bagarah nyo nde. Jan beko bagi lo nde ka ambo. Ah, lah. Jadi kini kaji awak masalah ko bukan masalah mulai puaso, masalah zakat fitrah. Jadi, zakat fitrah tu dibayia sampai urang sumbayang gayo sabalun katik naiak mimbar. Lah naiak katik naiak mimbar, nggak ada lagi fitrah-fitrah, Bapak Ibu. Kok dibayia juo, baa tu ko sadakah namonyo lai. Ka sia pitah ko? Partamo, innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin, urang pakir miskin jo. Ko, awak dak ado puaso doh tu ko, bapitah lo tu yo. Kadang ado tu awak cik ungku kan anu nyo, awak dak puaso pitah awak namo e. Cadiak lo e. Wak ngaluih dak puaso, kana pitah na babian pitih abak je. Dak ado pitah ni anak e doh. Pitah ni anak, kalau anak awak limo, tigo, ampek, fitrahan sadolah e. Walaupun nyo aluih je tu ah, nyo lo lai je fitrah. Urang miskin. Fisabilillah lai ko, dak ado di kampuang awak tu fisabilillah nyo. Sia tu? Imam katik, imam tarawih, labai, tuangku, pakiah, urang nan bakarajo nan alah, imam katik, labai, pagawai. Wali nagari, ah, wali nagari ndak. Beko ibo wali patang ko soro ndak cukuik, wah, pitah ka wali. Ah, ndak ka ditarimo ka dek wali dah. Nyo saba ndak dulu, hak ai manarimo fitrah lah. Ah, jan, bapitah lah ka imam katik awak. Kok ado anak-anak kamanakan ambo ko mangaji, ah, suruahnyo pitah ka guru ngaji, eh. Lai ngaji Quran awak nak? Lai, ah, pitah ka guru awak tu. Pihak bagai 10 tekong, tak ka ma awak, agiah ka tampek ka guru awak. Sia maaja awak Quran, supayo kaji awak berkah. Kami di pesantren kato ibu, seluruh santri kami tu fitrah sadonyo pesantren. Ka gurunya. Kami juo bapitah lo ka guru dunsanak yo. Awak dak ado guru awak dongko, ah, pitah je ka urang miskin je. Kalau ado guru, cari guru awak supayo kaji berkah. Lah, jadi Bapak Ibu, itulah isi Quran nan bisa disampaikan. Pasan ambo, Bapak Ibu, kalau untuak mandanga kaji, Bapak Ibu, lah sambuah awak mandanga kaji. Lah acok sangaik jo, cuma tingga mengamalkannya. Semoga seluruh ibadah kito diterimo oleh Allah Ta'ala, sagalo doso awak diampuni dek Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jadi, karano lah 11.30, tadareh jo talunak, mohon maaf. Sebelum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo, Bapak Ibu, lai bakamaohan awak sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.